Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Ma jabalallahu waliyan illa bissakha'i wa husnil khuluq. Hadis, ma jabala, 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 jabalu. Tidak ada Allah memberi tabiat kepada wali-walinya kecuali pertama sakha, pemurah. Pamurah, kadada wali-wali itu nang apik, kadada, pamurah urangnya. Habib Abdullah Idrus membantu agama sampai matinya utangnya berapa? Berapa? Hah? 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 30.000 paun. Siapa nang manyandangnya, mambayari? Anaknya, Abu Bakar Adani. Berapa? 200.000 paun utang anak pulang. Jadi urang dahulu tu tautang karena membantu agama. Kita ini tautang karena handak baulah modal. Urang bausaha kada bamodal, paksa bautang. Tautang karena bamodal, ada ni tautang untuk agama. Mana nang bubul Al-Idrus, mana bunyi Al-Idrus nih? Kaya itu datukmu. Datukmu kaya itu, mahabisakan harta untuk ugama. Alim lagi beliau, bakaramat lagi beliau. Kita nang kada alim nini, nang kada pamurah nini, al napa? Lamun urang tuha-tuhaan ta alkuhul, sabab batuk, kuhul, kuhul. Ni nang guru-guru nang pina harat-harat surban nah, lilitannya nahap-nahap nah. Bah, cara Guru Ayan jar lah basurban kaini, basalendang, anu, bajubah, dah kayang, janggut dipanjangi sedikit, masuk ka Kotabaru aja dulu, kada tahu lagi urang Kotabaru nih, bisa langsung mangawinakan tu pang. Guru Ayan ni pulang bisa jua pulang kisah nang bajual larang jua, tak kada mau murah pang. Bisa manakutani jua tah. Mun kada mambari iwak nyawa katulahan kan, maancam jua bisa tah. Nyawa kada tahu kah unda ni katurunan anu, unda padahakan nyawa ni kada wani. Inggih, inggih, guru ai, guru ai. Siapakan iwak karing sampai ka rumah maanjur lah. Mau am. Kasian urang Kotabaru. Sakalinya ditakuni, pian katurunan siapa, Guru Ayan? Katurunan Butuh sakalinya. Nah, sama aja. Sama aja. Minha khalaqnakum. Ujarnya Arab nang bagagayaan, ha tu dhamir muannas. Minha daripada nitu. Daripada lobang nitu. Daripada lobang nitu. Minha dari lobang situ kaluarnya. Wa minha nukhrijukum. Imbah kaluar di mana? Di situ. Asalnya urang baulah, urang mana? Di situ. Urang baulah nitu kadang-kadang dua talu kali bulik, dua talu kali bulik, dua talu kali bulik. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kalinya taratan, taratin, rancak. Bulik mambulikakan. Ujar Arab nang bagaya. Padahal maksud tu kan minha minal ardi, tanah. Ya kalo? Ujar ahli tasawuf nang wasil kepada Allah, nang bujur-bujur dibukakan ilmu laduni, minha minal hadrah khalaqnakum wa fiha fil hadrah nu'idukum wa minha minal hadrah nukhrijukum taratan ukhra. Artinya daiman fil hadrah. Jadi cukup kalu sudah mentafsirnya kaduanya, zahirnya ada, batinnya ada, iya kalo? Nah, itu ngarannya la'alimahul ladzina yastanbitunahu minhum. Itu ngaran ahlul Quran, ahlullah. Inya mangarti rahasia mukallim, mutakallim tu tahu. Inya dibukaakan hijab. Tapi urang nitu banyak nang hiri, matinya asyaddun nasi balaan al-anbiya tsummal auliya dan sebagainya. Nah, itulah urang baduit tadi, lamun handak makom mahabbah kepada Allah, jalan duit situ. Sabab arti nikmat kulla ladzidin, setiap nang nyaman lawan nang ampunnya jua. Urang bisi duit, lezatnya kepada duit. Ingatakan lezat ini siapa maulah? Allah. Ayo, ada duit bertambah cinta lawan Allah. Bertambah duit, bertambah cinta. Iya, jarku tadi, urang alim, pabila bertambah kasugihan, bertambah jua kawaliannya. Setengah mati kita handak mahirii. Urang ni bertambah harta, bertambah wilayahnya tu batinggi. Ada urang jahil bertambah harta, bertambah daurnya. Maksudnya, pabila urang jahil sugih, bisi duit sajuta, apik. Bisi duit 2 juta, bertambah apiknya. 3 juta, bertambah lagi apiknya. Inya sudah tadahulu jahil. Oleh sebab itu, si jahil ini dilajari. Nyawa dapat nikmat, yaitu duit. Nyaman kada? Nyaman. Nah, siapa maulah nyaman? Tuhan. Nah, cintailah Tuhan. Dimapa mencintai Tuhan? Turuti Tuhan. Tuhan bisi harta dibagi-bagi sidin. Jadi nyawa bisi harta bagi-bagi jua. Tapi Tuhan ada bisi anunya, anu batas. Wala tu'tus sufaha amwalakum. Urang nang bungul jangan dibarii duit. Mun urang alim pang, barii ja duit, inya kada sufaha. Mun urang bungul dibari duit, dibawanya ka situ kamari. Aku ni kada sadikitan sudah bisi kawal tabungul, bari-bari duit, tulak inya ka Samarinda. Munnya ada duit labihan barian lagi, tulak pulang ka mana-mana kan, dibawanya raun-raun aja. Ham, inya urang bungul dibari duit. Mun urang alim dibari duit, maka tahu lagi tukarkannya ka kitab, tukarkannya ka tasbih, tukarkannya ka sajadah, tukarkannya ka Quran. Nah, tukarakannya ka makanan, dikiaunya kawal makanan. Bagusnya alim dibari duit. Mun urang bungul dibari duit, jangan. Inya salah gunaakannya, mamutar tu luput. Tukarakannya ka derum, digulingnya. Ah, bujuran tak. Tapi alim nang tadi nang manapaat ilmunya, munnya alim nang sakit jua, nang alim dengan alif amjah, jangan. Bujur. Siapa diturut? Amun urang alim dibari, siapa diturut? Ai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bafirman, napa jar? Napa dalam Quran? "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa takwa kepada Allah Ta'ala, niscaya lapang. Rizkinya itu kada dikira-kira, maksudnya kada dikira-kira itu banyak. Banyak, kada dikira-kira. Artinya Tuhan tu kan khabariyah bimana insya'iyah. Pabila ada urang takwa kapada unda, lapangakan urang itu. Ini kada, urang ne wali, kanapa kada dilapangakan, malah disulitakan. Wali Allah Ta'ala kita ini mempersulit. Urang wali itu jangan dipersulit, diberi kelapangan beliau. Itu ngarannya khabariyah bimakna insya'iyah. Ah, bungul jua, nang bungul. Wa yarzuqhu min haitsu, artinya bari, jangan baampih mambari, bari tu terus-terusan mambari, itu artinya urangnya takwa. Kita mambari urang sehat badannya, bari duit sajampal, dibalas Tuhan cuma 10 jampal. Asyru amsaliha. Kalau mambari urang garing, urang ne garing, lain kalau pada urang sigar. Paham lah? Dibari barapa? 20 gandanya. Kalau mambari ibu bapa, 100 gandanya. 100 gandanya. Han? Kalau mambari urang alim, nang alim nang tadi, penyerang asal guru aja pang kada. Tahu, 200.000 gandanya. Jadi ujar sidin, hati-hati masalah bababari, jangan sambarang. Qaddimul aham, tsummal aham. Karena kalau urang mambariakan harta luput pada tempatnya, kamani'iha. Ujar dalam kitab tu, sama lawan kada bakal basadakah lalu. Luput maandak itu. Nang mestinya kamari kama luput, zalim. Misalnya aja kita bisi harta, uma ada jua, uma ne ada, garing lagi uma, bisi harta. Kita mambari bini sajuta, mambari uma nang buta nini cuma 100 rupiah. Maka nang banyak kaya ini manusia. Manusia nang banyak mambari bini daripada mambari uma. Tapi dibari jua uma ni dibari, tapi sedikit. Bini dibari banyak, kaya itu banyak manusia. Yo tapikir, aku nang khawatir musia urang ne sudah jadi guru, nang kaya ini laku. Uma kada tapi dibari, bini nang dibari, bini aja dibari, uma sorang kada. Artinya kada dibanyaki uma tah. Lamun bininya pang sarik, oh, ikam mambari uma ikam banyak, aku sedikit, padahal aku ni bini urang, bini ikam, ujar nang laki. Aku ini lawan ikam urang halat, buktinya boleh kawin. Umaku adalah uma urang, anu apa ngarannya, apa ngarannya, anu, napa ngarannya tuh, mahram. Musti aku bari umaku labih pada ikam. Amun nang kaitu ikam aku bajauh, silakan bajauh. Ada lagi cadangan nang anum bagus pada nyawa. Habis. Ini saumpama ada bini nang kaya itu, tapi kada ada pang. Bini-bini ini baakal, asal ja jangan gagilaan. Urang nang kada gagilaan baakal, ujar nang bini, duit itu ampunnya laki. Kamana kah laki manggunakan, kamana kah tasarah inya. Sabab itu ampun inya, kanapa aku nang handak ma apa ngarannya, mamburung. Hanya handak inya aja mawaris, paham kata, supaya jangan takalain lagi. Lah inya mau pang eh. Siapa ampunnya? Tapi mun bini-bini gagilaan yang tadi tak, parasanya inya ampunnya. Ujar nang laki, lamun ikam marasa duitnya ikam ampunnya, pingkuti nah kuncinya. Nah, pati besinya kubariakan, pati besi dan isinya lawan ikam. Uma nang bini ngaran tahu mancium ka laki. Bisi sudah. Nang laki nah bajauh, aku bajauh aja laki, kada bisi duit lagi. Handak balayar bacari pulang. Inggih, inggih ka ai. Layar eh. Datang urang bamotor banyak. Adakah su anu? Nya balayar. Ada apa garang? Ada apa nang dipender? Naikan dulu. Eh, urusan napa? Handak ada nang diurus urusan duit. No, naikan, jar nang bini, naik, ikam naik, ikam naik. Syukur lakiku kadada. Kam tahukah, lakiku tu sugih banar, buktinya dibariakannya lawan aku samunyaan duitnya. Samunyaan nang di pati besi ini nah, lawan isi-isinya, bariakannya aku samunyaan ampunnya. Inggih, ya kebetulan, Bu, saya datang kamari mau nagih utang. Dibuka pati besi, tulisannya ada situ, bukunya di pati besi jua bukunya. Utang lawan sekian, sekian, tuh si anu sekian, sekian. Siapa nang bayar? Ada bini. Nah, tahu rasa. Artinya apabila urang tu katuju banar lawan harta, inya jua nang sakit. Nintu. Mun sudah urang bisi laki sugih, pertama maunting kasugihan laki, nang kadua maunting burit laki. Bah, itu ngarannya binatang, kadanya manusia. Manusia tu baakal. Inya lillahi ta'ala, bukan lil duit, bukan lil burit. Lillahi ta'ala. Urang baakal lillahi ta'ala. Ka Sakumpul datang malam Jumahat, malam Sanayan, lillahi ta'ala. Tapi apa kanyataannya? Lil guru. Buktinya guru 2 bulan kada turun, urangnya kada umpat jua turun. Pabila guru datang, hanyar datang jua. Itu baarti nang itu karna guru, bukan karna Allah Ta'ala. Nyawa nang barataan kaya itu, nang kana tungkat Nabi Musa. Unda kada redha lawan urang nang munafik nitu, nang kada karna Allah baibadat. Tatap adakah guru, kadadakah? Tatap sahajaku datang handak baibadat. Siapakah imamnya, siapakah nang mambacanya? Macam nitu nang bujurnya. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Afa in marida guru, au safara guru, ha? Lam ta'tun ila majlisihi. Itu kan anu cuma kiasannya aja. Hah? Jelas karena guru, banyak ada guru datangan, banyak guru kadada, kada aja, hawen aja. Jadi rupanya urang tu batuhan guru, kada batuhan Allah. Lalu katahuan. Inya pabila sudah pak ada nang kaini, hanyar katahuan. Wa makhtalafu illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Fahadallahu alladhina ikhtalafu. Ya kan, fahadallahu alladhina ikhtalafu fi, napa? Minal haqqi bi idnih. Niat semunyaan datang ka mana pun, niat nang penting. Apapun niat nang penting. Sebab penentuan adalah niat. Niat penentuan. Lihat urang datang kemari malam Jumahat, malam Senayan, niatnya apa? Lamun niatnya handak batatukar, urang sumbahyang magrib, inya di warung duduk. Urang sumbahyang isya, inya di warung jua merotet. Urang bamulutan, inya di warung jua merotet. Urang bulikan, umpat bulik jua samotor. Mata ja ini gami sandiri malihat waktu nang inya tadi garing, di sini malam Sanayan, malam Jumat urang bagawian, ja ininya turun kada bakupiah, kada babaju kaus, sempolan ka sebelah kiri. Bajalan ja ini ganinya berhubung pincang batis, terpaksa nah. Jadi semunyaan urang kada tahu siapa nini. Bakupiah kada apa kada, nang sudah saragam. Mun sudah saragam nini, biar kada alim, sangkan urang wali jua. Padahal wali duit. Urusan itu adalah putingnya duit. Urusan adalah putingnya tekek. Itu aja. Urusan anu, itu aja. Jangan terpengaruh lawan pakaian. Wa libasut taqwa dzalika khair. Jangan terpengaruh. Alim kada, warok kada, diizini kada oleh syekhnya bajalan situ kamari. Hai guru-guru nang katuju bajalan ka situ kamari batablig, guru nyawa kah maizini kada kah? Mun kada bisi guru, jangan wani merusak. Bukan islah itu ngarannya, mufsid ngarannya. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Urang nang kada bisi guru ka situ kamari mungkin amplop sabulan bulan mulud tu tahan tulak haji. Ah, tahu kah? Bininya mintu jua, anaknya mintu jua, bahabis manggunaakan ilmu agama gasan duit haja. Sabab kada bisi guru. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Hawas tungkat Nabi Musa main. Kakaya ini aja dunia wahini. Jangan manipu masyarakat. Tuhan mahidupakan, Tuhan mambari sekalian hinak sebagainya, kanapa jadi panipu jadinya? Manipu dengan surban, manipu dengan selendang, manipu dengan gamis, manipu dengan perkataan, manipu dengan kasidah, manipu dengan macam-macam, manipu orang. Badagang kasidah, badagang surban. Awas. Jadi, Jaini Gani malihat sandiri lawan mata kapalanya, kada sadikit urang nang datang kamari malam Jumat Sanayan, kada umpat bagawian baibadat, tapi di warung haja inya. Hari Sabtu babinian kada sabarataan mangaji, nang banyak batatukar di situ. Buliknya baimbah. Kasian pian nang bisi bini, sangkan mangaji, padahal kada, batatukar, mulai awal mangajian sampai tuntung batatukar haja di situ. Inya ka sini ka hadapan rumah guru, handak malihat guru turun haja, malihat guru turun, ka situ am inya nah, rami banar situ bajualan macam-macam. Situ andaknya kan inya mangaji pang, iya nang bulik ka rumah tu tatap wani lawan laki. Urang kada badadangar, urang batatukar haja di situ. Namun niatnya jua sahajaku handak batatukar datang ka Sekumpul. Niat sakalinya. Urang datang handak umpat bakumpul, bakumpul ilmunya, bakumpul amalnya, bakumpul ibadahnya. Mintu, ini kada, niat duit. Ha. Yuk. Bah, jar rugi banar, jar guru kada turunnya 2 bulannya, rugi banar, bilang samunyaan rugi. Samunyaan marasa karugian macam-macam. Bujur kah? Bujur kah marasa rugi? Munnya bujur marasa rugi, pak sidin nah dibaikakan Tuhan bakalubut. Kaya apa syukurnya, terima kasihnya? Sakalinya babangat. Bahimat pulang duit jua nang iyanya. Ilmunya diambil, amalnya dipakai, nasihatnya diturut. Ini mungkin pahabisan ini. Ini aku nih lah, aku nih sebetulnya balum sehat. Hari samalam ini Haji Husni, tapi aku kada bapadah. Melihat ka ikam abah rancak bapadah, abah nak ka jamban jar abah. Anam kali aku bahera darah bocor. Nang waktu garing tadi cuma dua kali seharinya. Hari semalam anam kali bahera darah, tahu kah? Kada sehat bujur. Cuman ya sakadarnya lah nang kaini adanya. Apabila sakali ini aku garing, wassalamualaikum wal afu minkum, minta maaf kada kawa lagi badapat nusia. Baluman sehat bujur garing, utakku sudah macam-macam nang mambarat-barati kapikiranku. Nang manambah pikiranku tu banyak banar sudah, balum sehat bujur lagi. Hanyar kawa duduk sudah banyak nang manambah pikiran. Apalagi dilihatnya sehat, kawa kamana-mana. Sapa di macam-macaminya masakali sapa. Awak sorong di macam-macaminya, pulus sorong di macam-macaminya jua. Assalamualaikum. Jadi setiap nikmat tadi, setiap apa nang lezat itu namanya nikmat. Anna ni'mah yu'abbaru biha an kulli ladzizin. Setiap apa nang lezat namanya nikmat. Jadi pabila kita dapat kelezatan, misalnya urang ni mamandang mintu nah, mamandang lawan kipas kah, mamandang lawan napa kah, nyaman balalihat, baarti panglihatannya tu nikmat. Nikmat ngarannya lawan inya. Dari mana? Dari Allah. Dengan malihat sasuatu maningkat mahabbah kepada Allah. Malihat sasuatu maningkat mahabbah, mintu mastinya. Ini malihat sasuatu mikirakan dimapa supaya kawa nukar. Malihat pulang nang kaini dimapa supaya kawa nukar. Kadada mahabbah lawan Tuhan, malah tahijab, tambah balalihat, tambah tahijab. Ada urang nang alim, tambah malihat, tambah tabuka hijab. Tambah malihat, tambah tabuka hijab. Naik terus. Allah Ta'ala itu bukan mambunguli kita. Allah bukan mandalim hambanya. Wa mallah yuridu zulman lil ibad. Allah maadakan alam samista itu bukan untuk merugikan kita, untuk menguntungkan kita. Semua alam adalah makanan bagi roh. Ayo, supaya kita makan alam ini dengan roh kita memakannya, bukan dengan lidah. Tapi lantaran kita kada punya roh, urang mati, kada kawa makan urang mati. Malihat handak nukar, mandangar handak nukar. Tangannya bagarak maambil. Nah, kaitu aja. Ya nang jurang sarakah, toma, loba. Ya. Nusia banyak majnun. Ujar Habib Abdullah Haddad, al-ghanu'u raha, wa tama junun. Jadi urang toma ni majnun, kada waras utak. Wa tama junun. Hati-hati guru-guruan barataan ini. Hati-hati, jadilah orang nang pamurah, janganlah jadi orang nang bakhil. Karena al-bakhil aduwwullah walau kana aliman. Walau kana aliman, kan kita ni kada masuk utak. Urang alim kok kenapa jadi pelit? Mestinya urang alim yang menurut Nabi pemurah. Orang alim tahu al-yadul ulya itu tahu khairun. Mereka yang tahu. Tapi toh kenapa jadi wal jahilus sakhiyu ahabbu ilallah minal alimil bakhil. Ini bukan kita manuduh siapa-siapa. Kita kada boleh bapandar kecuali lillahi ta'ala. Kada boleh di hati kita ini menuduh atau menusuk si A si B. Allah tahu hati kita. Allah tahu hati kita. Kita kada boleh munafik. Lillahi ta'ala menyampaikan. Yang dari Allah keluar di lidah, dari Allah keluar di lidah, kada masuk di pikiran. Kalau dari Allah masuk di pikiran, ada pikir. Pikir itu menunjukkan kada ikhlas. Sabab apabila ada pikiran, berarti kita tuh masih ada lagi, belum fana lagi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, itulah urang baduit supaya menjadi sahibul fadilah, jadikanlah duit itu untuk Mambagi-bagi tadi. Semua, hatta urang nang kada bisi duit tadi. Ya kah? Coba jalan ke belakang rumah, ada di situ kayu, cari kayu yang halal, separuh untuk kita, separuh sedekahkan. Itu juga. Kada perlu pulus, kayu asal kerja. Tapi kalau orang punya sana hutan, sana ada rumput, nggak mau kerja. Itu sebabnya kallan 'alan nas, nggak mau kerja. Nggak mau badannya ini, ya, apa, rigat, kotor, nggak mau. Dia nggak mau kotor badannya. Tapi akhirnya kallan 'alan nas. Kan? Kerja. Punya rumput di padang kan banyak, Allah Ta'ala halal. Cari rumput di padang. Untuk apa? Untuk makannya sapi. Jual, eh, orang punya sapi, saya punya rumput, beli enggak? Oh, berapa? Nah, terserahlah, asal dapat pulus. Kan dapat, usaha tuh ada. Kita yang mencari, kita yang menjual. Itu namanya nang ngaran min amali yadih. Kalau orang yang disuruh menjual, kesian dong. Kita sendiri yang jual, jangan nyuruh orang. Amalur rajul biyadih. Wal ladzat bil idhafah ilal insan min haitsu ikhtisasihi biha wa musyarakatihi ghairihi tsalasatu anwa'in. Kemudian ladzat itu terbagi kepada tiga. Aqliyatun wa badaniyatun. Ya kah? Itu musytarikatun ma'a ba'dil hayawat, wa badaniyatun musytarikatun ma'a jami'il hayawanat. Ada akal, itu khusus manusia. Ada lagi nikmat itu badan, tapi sama-sama manusia dengan sebahagian binatang. Ada yang sama-sama dengan seluruh binatang. Inya badan nih. Ammal aqliyah fakaladzatil ilmi wal hikmah. Adapun lezat yang dinisbahkan kepada akal, maka yang membedakan antara manusia dengan yang lainnya, yaitu lezat dengan ilmu yang manfaat. Lezat dengan ilmu ma'rifat, lezat dengan ilmu adab, tasawuf, lezat dengan ilmu Quran, lezat dengan ilmu hadis, lezat dengan ilmu qisas, orang-orang, kisah-kisah orang soleh. Itu semua adalah perbedaan manusia dengan binatang. Lezat juga. Id laisa yastalidzzuha sam'u wal basar wasyumu wadzauq. Karena ilmu itu tidak dilezatnya itu andaknya di talinga, bukan di mata, bukan dicium, bukan dirasa. Cuma walal batan walal faraj, wa innama yastalidzzuhal qalbu. Tetapi yang merasa lezat itu hati. Hati itu lezatnya dengan ilmu. Hati lezatnya dengan ilmu. Khususan ilmu hikmah, artinya ilmu laduniyah. Itu kalau hati. Manusia apabila masih ada bisi hati, masih punya hati, pasti ada kelezatan dengan ilmu dan hikmah. Tapi kalau hati sudah tidak ada lagi, dicopot hati itu, atau seakan-akan tidak punya hati lagi, bukan lezat kepada ilmu, bukan lezat kepada hikmah, tidak, tetapi lezat kepada yang lain. Coba kita sama-sama merasai. Yang paling lezat itu ilmu kah atau yang lainnya kah? Yang paling lezat itu hikmah kah atau yang lain kah? Itu menentukan apa ada hati saya atau sudah nggak ada lagi. Maka apabila tidak ada lagi lezat kepada ilmu dan hikmah, berarti kita tidak punya hati, berarti kita itu tidak ada lain daripada hayawan. Bukan insan lagi. Apabila ilmu kada nyaman, mengantuk lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif ngantuk. Tapi kalau sepak bola, bola sepak, ya Allah, guring kah? Ya tatakajut bangun. Nah, bangun nah. Tahu lagi. Tembak! Ujar bos, hanya bangun guring langsung. Lezatnya itu dengan nang lain. Nang lain tu macam-macam, ada lezat dengan kemuliaan. Minta ciumi tangan lawan orang. Padahal orang nang dicium tangan tu kalau kita pikirakan seakan-akan tu serbet. Kena ingus, kena ludah orang, kena paluh orang, kok senang? Ajaib manusia. Senang. Kena ingus. Dipagut urang, dipaluk urang itu senang. Padahal kada gampang, ada nang mamaluk itu tergancang hidup sakit. Imung. Ada nang menunggu, mukaranah memberikan waktu khusus kalau handak mapagut anu udah sajam. Nah, pokonnya nang ininya uyuh berdiri sajam. Itu namanya urang lezatnya ka situ. Nah, macam-macam manusianya kalau kita lihat-lihat tuh macam-macam aja, menambah dosa aja apabila lihat tuh kadang-kadang namanya sudah, sudah ma yasyufun nas wa taraka daras ila wa qa'ada fil bait ma Allah wa rasul. Khalas. Khalas. Idza ra'aita syuhan muta'an. Sekarang syuhan sudah muta'an kita lihat. Wa hawan muttaba'an sudah, wa dunyan mu'atharatan sudah, wa ijaba kulli ra'yin bi ra'yin sudah. Fa alaika bi khassati nafsin. Saya hadis ini sudah mingkut. Saya percobaan mengamalkan, kemudian keluar berikhtilat, kumpul sama makhluk. Betul kata Rasulullah. Yang disebut di dalam orang ulama itu menulis di muka pintunya, "Jazallahu anna khairan man la ya'rifuna. Fama massana hammun wala nalana adan illa manna wa na'rifu." Dari kekenalan kita sendiri yang menyusahkan kita. Kalau kita enggak kenal, enggak ada masalah, enggak ada hubungan. Betul. Jadi, alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Apalagi badan kita sekarang sakit, berak darah lagi, enam kali lagi kemarin. Kencing darah masih. Baru pengajian dimulai dua kali, Sabtu sama Minggu, Jumat keluar kita. Malam Senayan keluar. Tamu ada, kita menghadapi tamu, maanjur, maantar, macam-macam. Sudah begini sakitnya. Apalagi tambah lagi kerjaan yang lain-lain lagi, pikiran yang lain-lain. Maka manusia, masyarakat, apabila lihat saya sehat, dia senang. Apabila beliau sehat, kita sarabanya kawa mempermainkan beliau. Saya mau diulahnya bola, padahal saya bukan bola. Begitu keadaan. Kalau kita sakit, kita enteng, masyarakat tidak datang kepada kita, ilmu laduni datang terus. Sama Allah kita, bukan sama makhluk lagi. Enak. Jadi saya teringat kisah Imran bin Husain dapat bawasir, minta doa sama Rasulullah. Didoakan sehat. Datang lagi, "Ya Allah, doakan supaya kembali lagi penyakit itu. Karena sementara penyakit datang itu saya, malaikat terus datang sama saya. Selesai penyakit, nggak ada lagi satu malaikat datang." Ini orang yang punya akal. Senang sakit karena dapat laduni daripada sehat dapat sinang macam-macam ini. Tapi manusia ada akal apa enggak? Macam-macam sudah ada telepon-telepon tamu mau datang, mau datang, mau datang, mau datang.